¿Su familia cómo está? ¿Dónde? ¿Su familia? Bien. Sí. Qué bueno. Igual. Inspira, expira. Ok, inspira y expira. Tomaste, inspira y expira. Acuéstese sobre el lado izquierdo, señor. Aquí tomaste bien. Aquí, boca arriba. Las rodillas. Así. Debajo. Esto. Y otro lado. Voy a jalar. Izquierda. Ok. ¿Está apretado o está bien? Está bien. ¿Está bien? Ok. Aquí, levanta. Abajo. Atrás. Y voy a jalar. Posición muy suave.